stevia, kaya naman talagang masustansya. Ang herbal extracts ay mahusay na nakatutulong upang palakasin ang immune system ng ating katawan. Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mixed with stevia. Available at leading grocery, drugstore, and sari-sari store. Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mixed with stevia. Choco linamnam, healthy sa katawan. Naimbag nga malimyo amin, iten mi nga papagayam iti tangatang. Umay kami manen, kadagiti na dayaw, nga pagtingan nyo. Beten iti stasyon tayo, RPN, DGRL, Radyo Ronda, Batak. Sirarag o siraragsak kami. Nga umay makianding kada kayo, iten mi nga papagayam, beten iti dito programa ti isuro ti Biblia. Ti programa nga mangidanong kada kayo, digiti awan surok, awan kurang na nga sursuro niya po tayong Jesucristo. Isuda nga mangitunda kada tayo, ay iten mi nga papagayam iti nanama. Ti panakaisalakan, manubiyag agdanayon. Sapay kadita da kayo maning kadagiti sibay ti radio, kinurepay, kada kayo iten nga agwibuya iti Facebook Live. Sapay kadita, itultuloy yo, ti mga dingay kada kami. Kahit no kasbilang at daligiti damagin nyo, ay mi nga papagayam, ay mi nga gagayem, i-text lang itin numero tayo 0905-4130-732. Siraragsak kamto nga mga sungbat kadagiti niya mga saludsod. When no, agsaludsod kayo comment, iti Facebook Live, tapos hindi kasta ket masungbatan mi urepay, no tarigagayo iti mangawis kata kami kadagiti nagayo nga pagtingan niyo nakasagana kamto nga umay makimaymaysa tapno may tultuloy tayo iti panagadal iti sao ni Apo Dios ti pagayam niyo Brother Darius Tavilio kadwa kag serbi kata kayo ni Kabsat Greg Maluga. Alawin na iten mi nga papagayam ken kagabsat mi ken Kristo. Kas ken ni Kabsat Dario at ti kami nga si Ili wakan kanayon iti panakilangin manin kada kayo iti panagadal kada iti sasaw niya po Diyos iti ted ko kada kayo ti panangablaaw iti napatiganagan niya po ng Jesucristo ken iti nembagamalem tayo amin papagayam ken kakabsat mi kaya talawen siraragsak kami nga may manin nagserbi kada kayo amang idanon kada iti sasaw niya po Diyos kaya kakabsat tayo Alawin na itin mi nga papagayam ti intayo pagtutungtungan ken pagmemesaan nga dalin iti deto nga malem ket may papan iti maysa nga paliiw iti kinaadon dagiti grupo ti pampamati ay iten mi nga kakabsat. Saan na mabilang dagiti grupo ti pamati uno relihiyon at ay so ti kaslan nalatak nga pangawag tayong kadagiti grupo ti pamati. Maysa agtao da kaslaoong ti managado. Dagiti pampamati uno relihiyon iti aglawlaw tayo. Ket no maminsan ko na ti tao saanan nga mo ti pilyen na saanan nga mo no sinno iti apagisowo no saan gapuna nga adat dati pa nakaulaw ti tao nang nagruna kap sa tagreg nga dagiti tattao isuda nga mapada nga mangisursuro ti sao ni Apo Dios ket adda kunada urian niya nga pamati ti ayan mo mamati kalaki ken Kristo may salakan kadikad deta iti mangsabidong iti panunot ti tao nga kaslakit din dagiti pampamati kadagiti nga aldaw ket pagayatan namin ni Apo Dios. Apay Kabsat Dario adda kadi nga min isuro ti Biblia nga orean niya ti pamati ket basta mamati okay di jay nadda kadi suro ti Biblia kasta Kabsat Dario When DJ nga rod iti problema ta ti tao ag ibalikas iti mesa nga banag nga saan mo't nga ibalikas ni Apo ting Jesucristo ngem ti sulbari ta Kabsat Greg ti deto kanito di jay kaado apay wenno kasano wenno apay nga saan ko mga ati pa ini Apo Diyos ti panagadot pampamati Kabsat Greg pag gusto na kadi amin digito yung ati matao da pamati anya ti suro ti Biblia basahin ta Kabsat Dario aya
Iti Biblia ay mi nga papagayam ken kakabsat mi. Nang tenya po ting Yesu Kristo iti may sa pangarig. Iti kapitulo 13 iti Mateo, iti bersikulo 24 aging gana iti 30. Basahin tayo dito ket usigin tayo digiti imbaga ditoy ni Apo ting Yesu Kristo. Sabali a pangarig timpalawag na kadakwada ako nana. Ti pagarian ti langit tumasping iti may sa atao ang nagmulat ti nasaya at abukel iti talon na. Ngem di matmaturog dagiti tao imay ti kabusor na ket nagmulamet kadagiti sisanya. Iti nagbaitan dagiti trigo sa pimanaw. Ngem di timubo ti mula ken nagbunga nagparangmeten dagiti sisanya. Ket imay dagiti adipen di ama ti sangakabalayan ket kinunada ken kuana. Apo di kaya nagmula iti nasaya at abukel iti talon mo. Adin nung arot dinagapuan digiti sisanya. Ket kinuna nakadakwada may sa akabusor tinangarami diti detoy ket dagiti adipen kuna dagen kuana kayat mong arod ngayon kami ket ornongen mida. Ngem kunana saan dilaket ta intun ornongen nyo digiti sisanya maparot yo met maikuyog kadakwada digiti trigo. Bayan nyo dumakkel da ami naging gati panagani ket intuno tiyempo ti panagani ibagto kadagiti agani ornongen nyo nga umuna digiti sisanya ket repeten nyo ida amapungpungo tapo oran nyo ida ngemi dulin nyo digiti trigo iti kamalig ko deta ti kinuna niya pesos dito nga pangarig kapsat Dario dito iti mangiparangarang DJ no apay tatta nga ado digiti pampamati ta ditoy nay parang DJ panagmula nga adda DJ nagmula iti nasaya at abukel nga tinagmulaan na iso daytoy ti talon ngem di nakatubo DJ naymula ana sayaat ne adamot nagtubo nga sabali nga mulmula adu ngem DJ naymula nga nasayaat tata nasdaaw digiti babaunen uno agserserbi kadati apo nga nagmula ket kunada adin nga rin tinagapuan digiti sisanya. Kunada may sa akabusor kunada iti apo nga nagmula iti nasaya at abukel. Aramid ti kabusor di imbaga nang aramid ti kabusor. Isu nga kunada digiti adipen kayat mo ta ornongen mida ngem saan nga impalubos ni Apo Jesus deta tatay kayat sungbat iti saludsun mo ta apay impalubos ka din ni Apo Dios ti panagado. Impalubos na hana nga linapdan. Tadeto yung nga pangari kay tenmi nga kakabsa, tayo tenmi nga papagayam. Saan nga naawatan ni digiti apostoles, digiti adalan. Iso nga pinailawlawag dagan na puto yung Kristo. Taore pa no adalan na digito saan da nga naawatan nga nananay digiti pagkaawat niya puto yung Kristo. Iso nga iti panangi pagkaawat paningilawlawag na puto yung Kristo mabasa betlaeng iti dito kapitulo kapsa tagreg. May bersikulo 36 hingga iti 42. Kunana toy ti agmulmula de rugita de 37. Ti agmula kadagiti nasayat abukel isu ti anak ti tao. Ket ti talon isu ti lubong. Ket dagiti nasayat abukel isuda dagiti anak ti pagarian. Dagiti sisanya isuda dagiti anak ti dakes. Ket ti kabusor anang imula kadagitoy isu ti diablo. Ket ti panagani isu ti panungpalan ti lubong, ket dagiti agani isu dagiti anghel. No kasano ti panakaala dagiti sisanya, ken panaka ipurda iti apoy, kastanto into no panungpalan ti lubong. Ti anak ti tao ibonanto dagiti angheles na, ket kayas kasin danto ti pagarian na. Dagiti amin apakay ti bulan, ken dagiti agaramid ti kinadakes. Ket isungrod tanto ida iti urno ti apoy ija tanto isang sangit kinangarang dagiti ngipen. Inalawag kap sa tagreg nga dati pangaring inalawag na po tayong Kristo nga tinagmula iti nasayat abukel isu ti anak ti tao niya po Isus diya. Awan sa bali. Anya Iti masarsarita diti Biblia diti baroto lang nga anak ti tao isu niya po Isus. Ito ta anya diya bukel nga imula na kap sa tagreg. Dati bukel nga Siguro imula na. iti panangipalawag ti may sapay nga pangarig. When niya mula po Jesus kapsat Dario aya imbaga na no anya DJ maimula. Ket
iti Lucas Kapitulo 8, iti versikulo 11, kinuna niya po Jesus, dahito yung nga ti pangarig, ti bin-i iso ti sao ti Diyos. Iso nga, dito'y kapsataryo, impakita niya po Jesus ti bin-in, nga iso dahito ti sao ti Diyos, nga iso dahito ti may mula, kahit no sa dino ti pakaimulan dahito'y, kadagiti puso ti tao. Ito ti problema. Idi nangas na ikasabat sa ti Dios kapsa tagreg ay tenmi nga dumdumngeg. Adda ti tiyempo wenno adda ti kunatayo nga panakatungpal dito nga pangarig na puting Kristo. Agsipod ta iti panakaisuro iti puro nga sa ti Dios. Adda mo ti kabosor. Ano ti kabosor kapsa tagreg so ti Diablo. Ket deti kabusor, iti sursuro na, dagiti mali, nga sursuro deti kontra, kanya po tayo Kristo. Iso nga, deti kiti pagpakao na, nga sigod ni Apostol Pablo, iti nagsurat kini Timoteo, iti may kadwa nga surat na kapsa tagreg, iti Kapitulo 4, versikulo 3, na mabasa iti kapsa tagreg. Kasto iti impaspasigod ni Apostol Pablo, iti surat na kareto yung libro na, iti surat na Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 3, ken 4. Tao mayto ti alda, wadi dan tumaanawsan tinasaya at sursuro. No diket, idinto nga adda gagatel kadagiti lapayag da, mangurnong danto kadagiti manursuro kas mayanugot, iti kinagaramugam na metlaeng. Ket iya dayo danto dagiti pagdengeg da iti punno, ket sumyasida amapan kadagiti parparbua sarita. Dahito yung kapsataryo, nalawa kaya tenmi nga papagayam, nga ti aramiden ti Diablo. Iso dahito iadayo na ti pagdingeg dagiti ado, babayan ti panangisuro da, kadagiti parparbo sarita. Parbo nga sarita, Iso nga tayo nga dagiti pudno. mo dagiti mo tattao nga ibagbagan ni Pablo, dayo da mo jay pagdengeg da ata kay kayat da dayjay parparbo tangamin ko na ni Pablo at dagagatel kadagiti lapayag da. Iso nga makita ang kapsa tagreg nga saan nga linapdan na puting Kristo ti panagado dagiti pamati. Pinalubusan na. Pinalubusan na. Rason ko na itay no parutin dan dagitoy baka mairaman dagiti trigo Uy. dagiti nasaya at bukel. Iso nga iti kinapudno na nga rog kapsa tagreg apo nga dumdumngeg. Adda iti nagayatan niya puting Kristo. Adda iti nagayatan na nga grupo dagiti namati. Sigon kini Apostol Pablo surat na iti Kapitulo 4 kami di Efeso, hanggamin nga ado iti embagana. Wen. Hangado, Ngam tataga dito kami ti problema tataga po ta makita ti kaado dagiti nagduduma apamati adda dagiti adon dagiti nasagsagang tayo agko na nga di peket ammo ti pilyen iso nga rod. Ngem no kitaan tayo no anya dati pud no nga isuro ti Biblia kapsad daryo apay ado ka di nga talaga ti pamati nga kayat niya apo Dios. Ay, no kitain tayo di saritaan ti Efeso. Ang surat ni Apostol Pablo, Kapitulo 4. Edi versikulo 4, ken 5. At may sa abagi, kin may sang espiritu, akasmat ti panakawisyo ti may sang inanama, ti panakayabyo. May sang apo, may sa apamati, may sa apamautisar. Ni, nalawag mo di yung basam kapsat tayo. Saan nga ado apamati, ngem ko na may sa apamati. May sa apamati. Ang nagayatan ni Apo Dios nga ado iti pampamati kakabsat. May sa laing ti pagayatan na. Ngem tinalawag nga rod dito yung maawatan kapsat daryo ket. Idi nga rod tanang bangon niya po Jesus ti may sa apamati. Tano anya dito yung apamati kapsat daryo aket siyempre anya dito yung apamati. Nalawag di jay kuna na jay Roma Kapitulo 10 iti versikulo 17 iti kasta ti pamati agtao di ti panagdengeg ket ti panagdengeg agtaod gapu iti sao ni Kristo. Maawatan sadyay nga ti pamati apudno ken may mesa apamati akayat ni Apo Jesus iso ni jay napatao diti sao. Di resulta di pa nakaikasaba. Di jay resulta di panagdengeg. At no kasano nga maukon ti tao ayaten mi nga papagayam, ayaten mi kakabsat,
ije may sa nga pamati nga sarsaritaan ti Biblia, awan sa bali nga maramat no di iti ebanghelyo ni Apo tayong Kristo. At dito iti imbilin na ngay kasabana, may kasaba kung nakidi. Ngay iti pan nakikasabat ti sao ni Apo tayong Kristo, uno ti ebanghelyo. Dito mang pataod iti pamati. Kas kuna iti imbasan ni Kabsat Agreg. Ket no kitain tayo, saan nga di insuro kada tayo, tinasanto na surat, insuro ti Biblia, nga iti resulta ti panakaikasabat ti ebanghelyo, mabuo ti may nga grupo, nga mabuo ti may nga pamati, ket naawagan dito iti iglesia. Kitain ta Kabsat Agreg, gayatin mi nga dumdumngeg, ti panakaikasabat ti sao, iso di kaarig na iti panakaimula di nga bukal. Di sarita, uno sa una, Apo tayong Kristo sa isubin maimula iti puso ti tao ba ito niti panagdingig. So, idi imuna agundaway nga naikasabat ti ebanghelyo Kabsat Agreg, iti Arami Kapitulo 2, anya nga ta iti nagresultaan na, ayatin mga gagayem. Kitain tayo, surutin da kami. Irugita man Kabsat Dario, ije pagngudwanen di sermon. Bueno parang nyadal dagiti apostol Pedro. Ije versikulo 36 ti kapitulo 2 ti Arami. Dito tinagudwan ti sermon na ako na amwen nga rod nga awan dua ti amin na balay ti Israel ada ito Jesus nga ilansayo ti cross inaramit ti Dios nga Apo ken Kristo. Ay palawag ni Pedro kadagiti tattao. Ngem kada ito nga tiyempo Kabsat Dario adu ti tao ti datoy at madama ti piyesta ije Jerusalem. Wen ata daw ti Pentecostes. ramrambakan dito nga piyesta dagiti Hudyo. Wen. Ket idinagag ta DJ nga imbagan ni Apostol Pedro, dagiti apostol DJ may papan ti panangilansada iti cross DJ inaramid Jesus nga inaramid ti Dios nga Apo ken Kristo ni adda makita ta nga nariknada dito yung Kabsat Dario. Iti versikulo 37 kuna na ket idi mangegda ditoy napaladingitan ti puso da ket kinunada kada Pedro ken kadagiti dadto mga apostol lalaki a kakabsat anya ti aramiden mi napataod di sa lutsod agbiro da anya ti aramiden anya ti kay papanan dati Kabsat Dario ape kagbiro dati ano anya ti aramiden da idi na bagagatakwa dati basol da ay tinakakabsat makita tayo nga nagladingit da. Ngem saan nga pa nagladingit nga dati nasakitan ti puso da. Ngem ije pa nakasakit ti puso da. Dito kite ko na tayo nga kayat da iti may salakan agbabawi at dadya ko nata Kabsat Agreg nga ti pan nakapaladingit pa dati ada pa kay salakanan na pan nagbabawi kahit nga dati ko na tayo nga numasakitan ti daduma ket adada nga makaungait makaluksaw. Ngam dagitoy idi na ibaga di basol da napaladingitan una ti puso da isut gapo na nga kayat da iti may salakan. Dito ket na in Bibliaan apan nagladingit kas kuna ni Apostol Pablo idi may kadua nga Korinto kapitulo 7 ti bersikulo 10. Tati panagladingit amayan nurot iti Dios pataodin na ti panagbabawi apakay salakanan. Asaan na pagbabawyan, ngem ti langit ti lubong, pataodin na iti papatay. Tiladingit ti lubong. Iso nga kuna na, panagladingit amay nurot iti Diyos, pataodin na ti panagladingit, panagbabawi, apakay salakanan. Kasto tirik na lagi ito, idi Kabsat Agreg. Iso nga ito, idi mariknada, DJ na kasaba, nga isulat tinangilansa, iti DJ Jesus nga inaramid ti Diyos nga Apo ken Kristo talaga nga nagladingit jerik nada apay maawatam dito yen nga nabigbig da nga iso daket nagbasol da adda nga ro pa nagbabawi da adda dakkel di pa nagbabawi da lalaki a kakabsat anya taramidin mi dinamagdan anya nga ro tatta ti sungbat ni Pedro daytoy tatta ta adda dati birbiro kenda nga solusyon de jepan nakapaladingit jerik nada maawatan tayo jepan nagbabawi dan anya timbaga ni Pedro. When te imbalikas ni Pedro ay tinakabsat haan nga gapo kang kuana. Tamo tayo nga kadedi nga panawin na bautisyaran dat Espiritu Santo.
Isu nga dagiti sasao ni Pedro aggapo iti Dios. Sungbat ni Pedro, agbabawi kayo, 2:38 ti aramid, agbabawi kayo, ken mabautisaran ti tunggal may sa kada kayo itinagan ni Jesucristo, ama ipaay ti panakaikat dagiti wasbasolyo, ket awatin yun to ti parangkap ti Espiritu Santo. Di ka dituyin, DJ ti sumbat jay damdamagan da. At da imbaga ni Apostol Pedro nga aramidin da. Deja ket masapul ti panagbabawi da ken panakabautisar da. Tapnon mapukaw giti isalakan da manipo di jay nga basol. Ket dagiti nga tattao gaputa kayat dati may salakan. Ije versikulo 41 anya ti saritaan na kapsa tagreg. Kuna na tuyen, dagidi nga ro di mawat iti sauna, nabaw ti saranda. Ket nainayon kadakwada iti dedingal daw ti ag 3,000 akararwa. Kita man ti kaaduda kapsat daryo 3,000. Nainayon kadagiti apostol. At idinadamag da no anya di aramidin da idinaybaga talaga nga nagbautisar da. Uy. Amati da nagbautisar da. Isu nga naitipon dagitoy nga nabautisaran tadayjay pan nakabautisar da may paay ti panakekat dagiti basbasol. Paawatan nga dagiti panakesalakan. Isu nga dagitoy nga rod nga nabautisaran naisalakan da ket nainayon da kadagiti apostol. Deto iti kunatayo nga grupo nga napataod iti panakikaskasabat ti Ebanghelyo. Kapsa tagreg ayatin mi nga dumdumngeg. Iti bunga ti panakikasabat ti Ebanghelyo isu detoy tinapataog nga grupo nga mauawagan ti iglesia. Ket no may kasabati sumut lang nga isu nga Ebanghelyo kapsa tagreg. Ure sa dinno nga lugar iti pakadanunan deti nga Ebanghelyo. Ket may kasaba ket denggen ket pagtulnugan ti tao deti kadi pataodon na iti sabali nga grupo. Ay saan kapsat daryo? Tatiga po na may sada jay pamati, may sada jay pagtaodan ti denggen ngayon dito Ebanghelyo ni Apo ti Jesucristo. Isu nga ijay man Jerusalem ken kadagiti nagduduma nga lugar pakairamanan dito ayan tayo no may kasabati sumutla nga Ebanghelyo. Kaya nasawan may mulat ti sumutla nga isu nga bini pataodin na dejay kakita mutlaeng dejay bunga idi itata kanitata. Pakaitipunan da nga rod. Ijay versikulo 47. Dito yung matlaing kapitulo 2, iti versikulo 47 kung na nakakapsat. Ngayon tantanok dati Diyos ket pinadayawan ni dadig iti umiling ket ti apo inayon na idi kadakwada nga inaldaw dagiti naisalsalakan. Saan na ngayon tipon kadagiti sa bali? Ngayon isumot laing nga isu nga grupo tinakaitiponan da. Wen saan met nga naadda iti sabali nga grupo? Saan? Nga kasti mapaspasamak kadagiti nga laldaw. Wenta oray pa yung sa nga pulo ket dua dagiti adala ni di kapsat daryo. Saan nga nang bangon dagitoy nga sa nga pulo ket dua iti kabukbukudan da nga sa nga pulo ket dua kumamot lang nga grupo. Wen. Ket di damet insuro nga dagiti mamati ket mangbangon damet kadagiti grupo da. Isu nga no apay nga adatatta dagiti nagkaado nga grupo ay tenmi nga papagayam. Agsipot ta pinalubusan ni Apo tayong Jesucristo. Ngem ti kinapudno saan nga daytoy ti pagayatan ni Apo Hesus agsipod ta pinanggep na nga binangon laeng ti memesa nga grupo nga naawagan ti iglesia. Ket gaputan na agawagan ni iglesia at tinaka ibatayan dito sa ritam kapsat daryo DJ imbaga niya po Hesus. DJ Matthew kapitulo 16 iti versikulo 18 at kinunana ken Pedro. Ket siya kunakmet ken ka asika Pedro ka ket iti dayto yabato bangunet to ti iglesia. Ket dagiti ruangan ti Hades saan danto agbalagigin pa na. Isu nga ni imbaga niya po Hesus nga bangunet ti iglesia na ket daytoy natungpal idi aldaw ti Pentecostes idi aramid kapitulo 2 nabangon nga rod DJ grupo amas may mesa nga manipo didi agpaparita isu pay laeng ti pakaitipunan dagiti pudno amamati. Well, ket no sabali nga grupo iti pakaitipunan ti tao.
no dinggin na kapagtulnugan natin Ebanghelyo, pagayatan nga ni Apo Dios. Ana iti saritaan ti Biblia kapsa ta Greg. Ay kastigamin ti saritain kasti ti plano ni Apo Jesus kapsat Dario. Kitam di plano na. Matthew kapitulo 23 iti 37 dito yung nga maawatan tayo di plano ni Apo Jesus. Ako na. O Jerusalem, mamapatay ka dagiti mamadto. Ken mangubur ka dagiti may baon ken ka. Namin ano a kinayat ko nga ornongen ko madagiti anak mo. Akas iti may nga upa, ornongen na dagiti piyak na iti sirok, dagiti payak na. Ket di ka kinayat. Isu nga saan nga basol ni Apo Jesus kapsat Dario? No dagiti tao ket saan da nga may tipon ijay pudno nga iglesia ken may mesa nga iglesia binago ni Apo Jesus sa pangurnongan na kadagiti mamati. Ata kunana uray no kayat nga Apo Jesus nga ornongan ni da kunada di da kayat. Oy, di da kayat. Kaya dati mang bangon. Iti sa bali, uno kayat da dagiti binang bangon dagiti tattao. Oy, niso nga dito iti dakkel warning ay tinakabsat. Apresyarin kayo. Gapu iti panagbirbiro kayo iti pagayataan ni Apo Dios. Ngem sapay kumata masapulan nyo DJ isuro ti Biblia nga pagayataan ni Apo tayong Jesucristo nga iglesia iso nga nakatayan na wenno nangi datunan na iti biag na agsipod taredi binangon ng iglesia ipatpatig na unay kastamutin nga iso iti nakauyusan ti biag na gapuna nga kunat ipasit ti santo na surat dahito itumutlaing iti isalakar na ito naldaw ti panangukom. Itultuloy tayo ay tinakabsat nga adalin dito yung abanag iti umay nga Domingo tatakamatin tayo adalin tayo ti may papaan iti dito iglesia iso nga isuro ti Biblia nga kinunan ni Apo tayong Jesucristo bangunik to ti iglesia. Dahito ito sumarunong eleksyon tayo iti umay nga Domingo tapnon maamuan nyo baiten ti suro ti Biblia nga dalang may mesa nga iglesia nga binangon ni Apo tayong Jesucristo. Alawin, pumakada kam ngarog kini kapsa ta Greg nga mangiwat bati iti awis. Iti panakiandingay yung tumaning kada kami ito may Domingo sa bali pa parang ti programa tayo ti isuro ti Biblia. Ti pagayam yo, itinagan ni kapsa ta Greg Maluga, Brother Dario Stabilio, ibati mi, itinembang malim yo amin. RPN Radio Philippines Network.